Pszocielstwo na huśtowce. U nas w Polsce, a tym tuplem sam tukaj na Śląsku, kamractwo, pszocielstwo jest jak ta huśtowka. Idzie oskulać aż do samego nieba, ale idzie też jej plugi opuścić oddolno krytyki. Wszystko znależy na tym, w to, kaj i jak ci się kolebie na tej huśtowce. Rychtyczne kamractwo to wymiana tajemniców. Spuszczanie się nasia bez dwie szkolorki, poręczanie się wzajemnej barzy głębokich tajemniców bali w ten czas, kiedy one cufalowym ludziom mogą się wydawać miątkie. To einfart, który wiedzie do gryfnego uczucia na długie lata. W takim konszachcie najgorszejsza zacha to zdrada. Nie iste jak ważno jest poręczona tajemnica, rachuje się na ostatku ino siła z poleganiu na kimś. Najlepszy opisał pszocielstwo Aleksander Puszkin. Żaden lepszy kamractwa nie opisał i żaden też nie wywyższał pszocielstwa pod niebiosa jak Razinku łon. Ale w to by tam teroski łonie medykował, kiedy te puszkinowskie pszocielstwo jest jak kamractwo pensjonarków. Opiero się na krajzowaniu tajemnicu. Kamratki ze szkolnych banków mają tajemnice sercowe, a u niektórych wywołanych poetów, jak i u Puszkina, całkie życie jest jedną srogą tajemnicą, zaś ich przyjacieloma są te, które to genau miarkują. To ino rychtycznemu kamratowi możesz powiedzieć, co myślisz o państwie, o zwierzchnikach, o lajterach, o byle kim. Kiedyś do roztomajtych rewolucjonistów, opozycjonistów, kamractwo, pszocielstwo było formą przetrwania, kiedy poradzili śpiewać za błatym okudżawom. Chyćmy się za ręce, pszociele, co by nie padnąć we samotności. Nie bez woli też nasze perelowskie kabacynie tak nieusiotanie, zawzięcie wysłowiało kamractwo. Wykrodło nasze mniemanie o pszocielstwie ze głęboczyny naszej świadomości i miało staranie wypłużyć je ku własnym celom. Choćby ino ta ogromnucno przyjaźń ku ZSRR. Skończyło się to srogą degradacją. Kamractwo, pszocielstwo stało się blank martwym słoweckim, w które nic nie godo, bo dyć też te pszocielstwo, te kamractwo między nacjoma, międzynarodoma stało się swoim przeciwieństwem. Jeśli to wszystko gelduje, co pszocielstwo to przywilej, kundowita ludzi zacnych i porządnych, blank nie. Kamracom się przecan żałbierze, faszysty, srogie diktatory i kacio, bali judosze się kamracom i nie zdrodzają się nawzajem. W kamractwie nie ma moralnego prawa, jest ino wierność. Wierność, lojalność we kamractwie oznacza, że blank nie poradzimy obiektywnie obszacować postępowaniu pszociela. Mogła przecan kwestenie nie być rod i ze deszpektem odnieść się do tego lebończego uczynku pszociela, ale kiej wróz napoczna ubijać, potępiać, zarają za to, lebo tamto, tym tuplem brechna moja wierność naszemu kamractwu. A dydżyś powinienek być po jego stronie. Zatem co bardziej gelduje, pszociel albo prawda? Kamractwo to jest naisto srogo, że to jest gryfno i szykowno zaha. To zawdy się kajś, lebo kiedyś przyjdo, być jego można festelnie potrza. Tela, co inaksi te kamractwo wygląda u chłopów i blank inaksi, ale to doimentnie inaksi u babów. Dejcie pozór. Chociaż to tak naisto pewnikiem same markujecie, poradzicie to spokopić, nieprawda? Bo u babów to jest tak. Przylazuje jedna taką mamzela do domu, opuść porty o szaroku, na rozwidnioku zdziebko chycono. Co tam zdziebko? Fest chycono. Kudły ci rozkociębane, zjachrane, szaty popuczone, poskurcane. Chichro się oby się lajstła nowy lipnsztypt, albo ojla pań parfinu. Kajś ty do diocka kandego do teroski boła. Godej mi sam blank za roski, bo jak nie szczymia, rządzi w nerwony hop i mało wiele go może szlak trafić. Jo, Kajo, buła, chcesz wiedzieć na isto, ja? Szpandrusi ta jego istno libeźnie. Ja, ty, kaj się na długo słańdała, kaj do teroski smykała. Pytałem teroski już bardziej rozgzukanego.
Jo, wiesz, a co ty się endlich stało? Boisz, Szopecku, roztomie? Jo była u Elzy, wiesz, u tej mojej kamratki, miarkujesz? I jo tam z nią heftowała, znaczy się obie mydeczko heklowali. Chciał ci usztrykować taki gryfny zegówek na Geburtstag i tak ci nam to leciało. Co? A co, Opecku, nie wierzysz mi? Godofałeś nie tajma. No to zgringnij się do niej. Drr. Halo? To ty, Elza? Sam ja, opłot mojej baby. Była ucia moja baba, bo godała mi i żeby sołko, no coś i gdybyście heklowali albo sztrykowali. Ja, ona była, u mnie była. Padł zgodliwie ta kamratka. To po jakim ściła tako na prano, co? Pyta się jeszcze bardziej wkurzony. No wiesz, co ciebie da cyganić? Ona cię naisto ze kimsik zdrodzo. Ta istno już wszystko wyfaflała. No ale, kiedy chcesz, to mogę sam do mnie przyjść. Zebierz ze się jako flaszeczka dobrego wina, a i mogesz być już dzisiaj na odwiecie, co? A u chopów to już zaś tak. Przylazuje ho brano kole piąty do dom, festelnie ożarty, nabzdręgolony oby chopaczka, kudły potargane, na pycholu i na kraglu odchymny masne fleki po lipnsztifcie, ancuk blank popuczony, sklabustrowany, a ze gęby capi, oby ze starego trytka, albo kiedyby się kista starego piwa oszczasła. Mnie tam nie łobłajzi, kajś ty był! Jargo Siedeczko ba. Blank, mnie to nie łobłajzi! Ja już mam kofry zaladowane i wykludzą się Siedeczko ma do mojej mamulki. No ale tak jeszcze na ostatek, choć ja mnie to ganz nie szczeruje, jest mi to blank jedno, żyknij mi no kajś ty był, bez sołko noc. Co kochasz? Łocy się rozłazi? Kaj co? Kajo bez sołko noc gęziu, kajo wandrował. Ziebko przymulony chłop nie poradzi jeszcze zmiarkować, co też ta jego baba od niego chce. Masz mi zaraz powiedzieć, kaś był, choć ja to mnie widzą już blank nie łobłajzi. Co mi do tego? Mogę robić co chcesz, łamdzić ze kim i do kogo chcesz, nic nie chcę wiedzieć. I o tyle by chciała spomiarkować, kaś to ty giździe Niosecki do Teroska był. Padłeś jochają, a wiele to Teroski jest? Wyśmiarkuję, był u Ojgina. Bez sołku noc my szkacili. Co ty fanzolisz? U Ojgina żej był, a nie dłoszklipcu pieruński, nie cygonie, nie kminkela. Moja, ty nie wierzysz mi, nie? No to się gringnij do niego, samość mobilniok, ten mój ostatni gryfnisty mobilniok. Halo, Ojgen, sam baba tego naprańca, bo ucia mój hop, szkaciliście bez sołkonoc, ja? Co ci był? A ty łoniecce do Teroska z nami gro. No w to się kwestelnie mądry, bildowany powiedział kiedyś, co dobre kamractwo, to jest genau tak, jak Eisbein ze kapustą. Są takie ludzie, które mają radę zamlować przocieli. Idzie to ujść Teroski na tych internetowych zajtach, jak nasza klasa albo Facebook. Im człowiek ma więcej kamratów hobbyjno-internetowych, tym bardziej z domu się i że jest ważniejszy, tym sroksze zdowają mu się jego możliwości. Przecale ino na tych zajfowych blazach kamractwa krajzuje w lufcie przocielstwo zawzite za pośrednictwem modernych teroskich portali społecznościowych w internetu, we których ebrbnięcie nowych kamratów jest jak wędkowanie. Idzie juścić kamraci się z kim się przytrefi, idzie też kamractwem szpanować, idzie na ostatek ty ze swojego kamrectwa być chyrnym. Takie wykorzystywanie przocielstwa było zawdy i zawdy jeszcze będzie. Internet ale jest pod tym względem nie tyle elementem, który umeńszo albo drzazgo pojęcie kamractwa, wiela wskaźnikiem odejścią od istoty i cweku przocielstwa. Przocielstwo, podanie jak młodzieżową miłość mogę być brymzą, sztoperem takim w rozwoju człowieka.
Jeśli kamraca się ze moimi przyjacieloma ze szuli i fest strachum się, co by ich nie stracić z łódź, serwać kunszachty, to możebne i że nie dozwolą se tym tuplem rozwijać się, znajdować se nowych, blank bliskich duchowo ludzi. Jak idzie spomiarkować wierność i zdrada we przyjacielstwie jest pełno sprzeczności. Każde, ale też starzejące się, zgrajziałe pokolenie łacne jest miarkować i że to ten całki świat naokoło traci na wercie. I z tobą się nie do wydzierżenia. Kiedy tak ludzie oceniać kamractwo ze poziomu na ten przykład Aleksandra Puszkina, to idzie powiedzieć, co teraźne przyjacielstwo to takie blank hasiate myszy, skuplowane jedną jedyną ideą. Kajby weczkać jak najwięcej kejzy. I co by sam za teraz nie fanzolić i jamrować, ze kamratami lepszy jest żyć, lepszy jest łopstoć na tym nie najgryfniejszym ze światów. Oj więc pnioku.